Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nũwetie kana atongoi silikalĩnĩ nene na ila sya kaunti nĩmaĩlĩte kũendeea ũkwatĩanĩa no kana kwaĩlya ũthũkũmi na mũno mũno ngalĩkonĩ ya kĩsomo. Wavinya aneenie nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũmbany'a mwako wa sukulu wa sekondalĩ wa Kawethei. Nũwetie kana ethĩwa atongoi nĩmeũneena na wasya ũmwe na kũkinya matambya amwe, maendeeo makavikĩĩa isio syonthe. Nake mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mule nũeleisye kũmaka kwake kumana na kĩla ũkũweta kana silikalĩ ũndũ yĩendee na kũaa kĩsomo kya kĩũvundi kya amũika o ũndũ ũmwe na imanyĩsyo sya KMTC. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo Joseph Kĩtheka. Mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ Stephen Mule nĩwaelesya kũmaka kwake kumana na silikalĩ ũndũ yĩendee na kũaa kĩsomo kya kĩũvundi kya amũika o ũndũ ũmwe na KMTC. Mule aineenea sukulunĩ wa sekondalĩ wa eĩtu wa Tala nĩwaweta kana nũũkwata mbau kĩmanyĩsyo kya Katine Technical College ta nzĩa ĩmwe ya kwongeleka kwa amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kĩu. But on that breath, as a leader in the country, we need to be serious with some of the authorities we are giving them mandate to know how to place these girls once they finish Form 4 to these institutions of higher learning. We have seen in media a girl who has a A is being given an opportunity to do a certificate. Is that fair? Is that fair, parents? We must stand up and call upon the government of the day. We are not going to condone some of this issue and you imagine business as usual. No way, not Mule. Can you rethink about your modeling on how to place students in the institutes of higher learning in this country? Mule kyathĩnĩ kĩu nĩwavingũa kwambĩĩa kwa waki wa nyũmba ya kũĩa ya amanyĩw'a kana multipurpose hall. We are proud to have a technical TVET college just next after the school, Katine Technical College, whereby we are proud through World Bank, the road from Tala to the Technical Institute has already been tarmacked, and we are embarked on a four-floor mega project there, whereby we are going to support the technical institution to achieve at least 18 classrooms there. Kavindanĩ kau nake ngavana wa Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nũwetie kana atongoi silikalĩ nene na ila sya kaunti nĩmaĩlĩte kũendeea na ũkwatĩanĩa na kwaĩlya ũthũkũmi na mũno mũno ngalĩko ya kĩsomo. Wavinya aineenea kyathĩnĩ kya kũmbany'a mwako sukulunĩ wa sekondalĩ wa Kawethei, awetie kana ethĩwa atongoi nĩmeũneena na wasya ũmwe na kũkinya matambya amwe, maendeeo makavikĩĩwa isionĩ syonthe. Tuliongea, tukakubaliana, lazima watu wafanye kazi pamoja. Mimi nikifanya yangu, na yeye Mheshimiwa Fabian afanye nini yake. Kama sisi wote tunaongea na sauti moja na tunatembea pamoja, kwa nini maendeleo isikuje Kangundo? Si maendeleo itakuja Kangundo? Nataka kuwahakikishia sisi tutafanya yetu, ndio nyinyi muweze kusoma. Our students, God made you capable, able and fully loaded. You have everything. Ũu wĩkwatwa mbau nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Kangundo, Fabian Muli, aiweta mĩvaka ya siasa no ya kavinda, na we nĩyumĩtye kũendeea kũkwata mbau kĩsomo. Andũ ma siasa ũkethĩa mavinyĩanĩe siasa nĩw'aa ta makokita mamina, nĩ ũvũngũ, masyoka ĩngĩ makaiũneenany'a. These people, they talk same language. Kwoou, ũndũ Mheshimiwa Katatha wangũlya, ndomu nĩ kũthela. Vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Joseph Kĩtheka.